che sta. 679, Franco Conini. Attenzione, intanto vediamo quello che si è girato in fondo.